Hoy vamos a hacer un video de slime que es muy fácil hacerlo. Lleva tan solo tres ingredientes que están súper fáciles de hacer. Y bueno, vamos a empezar. Vamos a poner cola blanca así. Un poquito. No sé, voy a agregar más. Bueno, más o menos esta cantidad. Y ahora voy a poner un poco de brillitos. Ahí nomás de brillitos, no hace falta poner mucho. No está tomando muy bien el color. Bueno, si no toma bien el color con los brillitos, le pones un poquito de otro color. Perdón ese ruido, que estamos ordenando con mi mamá. O sea, ella está ordenando y después yo la ayudo, después de que termine este video. Y bueno, vamos a mezclarlo. Bueno, ahora sí vamos a poner el activador. Un poquito, me hace falta mucho. No. ¡Uy! No, casi hago un mugrero. ¡Ay, Dios! Mira, dice casi eso. Me parece un ojo, mira. ¡Ay, miren! ¡Ay, un corazón! Dice, ¡paca! Y se formó un corazón. ¡Qué divertido! ¿Qué es la pizza? Esto lo vamos a mezclar así hasta que se sienta un poco dura la consistencia. Y no sé, voy a invitar a algunas amigas a mi casita. Y vamos a hacer slime con amigas. Que va a estar súper lindo. Y vamos a con mi mamá vamos a comprar plasticola de 50 cada una. De 50 gramos. Esta es de 250. Y bueno, esto sí está muy pegajoso, como me está pasando a mí. Que estoy agarrando y agarrando y agarrando. Ay, miren, estas hilitas no me gustan. Hasta se hace muy... No. Pegamento. Pegamento. A la orden. Bueno, ahora sí vamos a mezclarlo. Ahí bien. Miren, ya se está empezando a pegar y no se están haciendo esas hilitas que no me gustan. Y bueno, vamos a mezclar. Y ya lo puse con otro slime que hice hace un ratito. ¿Vieron eso? Bueno, vamos con otro tema. Si les gustó el video, denle like y suscríbete. No te olvides de suscribirte. Y chao. Les mando un beso gigantote. Chao, chao.